Rizzo Marlon na casa, li na Tarrafal. Certo. Bem-vindo, mano. Obrigado. Seja bem-vindo ali. Obrigado. Sei qual é. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Nilton Levi. Hoje nós temos um convidado especial ali na Tarrafal, Rizzo Marlon. Ele que é natural de São Vicente, está vivendo seu tempo também na Ilha do Sal. Hoje está ali na Tarrafal, primeira vez na Ilha de Santiago. Nunca sei se é a primeira vez que estou ali na Ilha de Santiago. Primeira vez mesmo. Primeira vez na Ilha de Santiago? Certo. Ok, então eu tenho o privilégio de passar uma semana ali na Tarrafal, para descobrir as maravilhas Paisagem. e assim, fazer contacto, férias, também um momento de inspiração. Por não ser uma Tarrafal, mano, eh, é terra de teu talentos. Tinha grandes nomes dentro de música uh, surge ali. Certo. Então, tá acredita uma passagem para ali que tá passa despercebido para aquele que é boa criatividade, vai te, te inspira. Ó, como ele é certamente muito coisa muito risca, inspirando ali na zona. Agora, Certo, é aquele lá próprio. como que você sente na terra? Bom, me, me senti teu em paz próprio. E para mim é um, um paraíso, entender? Yeah. Nice, me estava mesmo te, te precisar de um ambiente assim, irmão. Mar, perto de rocha, não tem plantas que te parece que é um, um floresta, vou te entender? Então acho que é isso que me está a mexer nesse momento, que me está nessa correria de, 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 de lançar um álbum. Yeah. Está a precisar próprio meditar e de conhecer outra parte de cultura de Cabo Verde que nunca tinha conhecido. É, é bom, é bom, é Yeah. bom. Então, bem-vindo, que, que tudo está corre direito, que o projeto também que você está vizinha também ser bem recebido. Pessoal, nós na casa, pessoal ali na lado, um artista musical que começa profissionalmente com 18 anos e, que hoje cada vez mais está levando mais sério, tem um projeto álbum passei. Então, se alguns singles que eu sei, e esse ano também sei mais, então fala também de aquele novo que está no caminho ali, que é Cor de Cacau. Nessa página no Instagram eu sou de Bata Xinti, aquele teaser daquele videoclipe e que terá, abre porta para esse álbum que que se te, que se te chega. Marlon, rapazinho, boizinho de São Vicente, que assim? Certo, boizinho de São Vicente. Que zona assim na São Vicente? Bom, é Pedra Rolada, zona de acrobatas. Ah, ok. História. Uh, não sei, mas São Vicente fica perto de que as, de que as ilhas, para mim, mais bonito que Santo Antão. Eu tive o privilégio de bailar para duas vezes. Uh, gente diversidade de natureza incrível. Se você surpreende com nós ali, em baila Santo Antão fica assim. Ah, tudo que ele tem. Nunca sei se tive de Yeah, possibilidade de bailar. então, Santo Antão, é, é você ver, Santo Antão é, é, é nós vizinho é logo lá. Yeah. É lógico que tinha que trazer um tempinho que é para fazer uma visita lá. Yeah. E maravilhoso, modo que vou dizer, espetacular. Espetacular. Serra, Serra Malagueta, que você tem ali na, na Santiago também, é uma zona que, que lembramos, tio, Santo Antão. Yeah. Mas Yeah. tem coisas diferentes lá também, que aquela intensidade de nuvem, aquele ar puro. Maravilha, irmão. Por acaso, Cabo Verde tem esse, essa particularidade em termos de ilhas, alguns é diferente, alguns te, te, te liga eh, em alguns lugares, algumas zonas, que também é semelhante, assim. Semelhante, Eh, sim. O que é que tem na São Vicente que te agradou, assim? O que é que Dizer tem que São te- Vicente que mais boca curte? agradamos? Bom, aquele povo também é bastante extrovertido. Yeah. Curte show com a convivência do povo, maneira que malta é, é unido, né? Uh, yeah, simpáticos e também não só. X praia bonita que lá tem, é um povo também é, é, é de gostar de show, de aquele vibe de, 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 de festa, Yeah. entender? Lá tem aquele bom de carnaval, carnaval especial, eu vou pensar que vou na B- B- Brasil, né? Um mini Brasilinho. Oh, yeah. O William é b- bastante sábio, irmão. E bom, você Sim, vive, você vive carnaval lá ou bem, na época de carnaval bem, só mais um que você também para hoje, aquele desfile? Bom, me tive de, de participar na carnaval uma vez, mas me por ser sincero, me dizer, mas nunca mais. Ele sabe, mas eu canseira, entendeu? E Yeah. tem pessoas que têm mesmo aquele de paixão lá para moda X volta, que vou estar a dançar na rua, coisa sabe, mas também. É cansativo, é cansativo. Cansativo. Porque é terminando um, um, um época, tipo um festividade, uma apresentação, e aí você te prepara para o próximo ano. Quem é que você vive eh, de verdade, assim. Yeah. Ah, e La Salle? Como é que foi Marlon? Como é que foi para La Salle? Deixa ilha na, Natal, onde que Nancy e vai descobrir Ilha de Sal. Como é que foi essa transição? Bom, minha transição para a Ilha de Sal comecei assim. Uh, não estado na São Centro, bom, me de São Centro, né? nasci na São Centro e tudo mais, mas a mim, de espírito mesmo, né? Ele dá-me vontade de conhecer algo de, de, de diferente. Cresce, faz tangozinha de, Yeah. de, de conforto, Yeah. entendeu? De minha zona de conforto, cresce, se faz tão. Então, me está trabalhando numa empresa e fizemos as propostas, então fizemos. transferência. Justina, Justina naqueles, naqueles momentos, naqueles dias, como está com esse pensamento, né? Mudar de área, lá tomar um ar, respirar outro ar, conhecer outra cultura, lidar com outras pessoas e o desafio, né? Dizemos que ele que, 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 que proposta, me dizia, ah, é justo naquele lá quando precisar. Isso foi acontecer a minha viagem lá na sala, que eu ia também com, que gosta de show lá, com foca mais na minha música. E que hoje, graças a Deus, já me tenho um álbum completo que é para me lançar. E Marlon, voltando na música, na Firma Lima, você começa profissionalmente, ou mais a sério, com 18, 19 anos. Mas é que de lá que música começa a fazer parte de vida? Não, é que é de lá. A música, de uma forma ou de outra, sempre a fazer parte da minha vida, desde menino. Na minha família, dois tios meu é que era rappers, rappers old school, mas maltas super humilde, super positivo. Eles que estava a cantar para a fama, estava a cantar para as coisas que estão na vida e estava a divertir com a música, né? Libertar-se esse sentimento lá, aquela ligação que eles tinham super fixe, mamá com a companheira, e me estava a acompanhar sempre. E todas as músicas me estavam fixadas. Estava a fazer aquele ensaio e estava a dizer, um menino, entrasse em ensaio, me era o único. Era sorteado na altura. Era sorteado. Não tinha um privilégio lá que peço ensaio, me tinha todas as músicas, acompanhar no refrão, foi nice. Boa. Mas até lá, eu nunca tinha pensado em escrever as letras, que me era focado na escola. Minha cabeça era só para estudo. Até que a música bate te perseguir, perseguir-me, que tive momentos tristes, me dava uma música no ouvido, beat, me estava desabafar tudo o que é que me passava naquele momento. Tanto para um momento feliz, me dava para música, também me sentir mais feliz ainda. Aí eu comecei a escrever as músicas. E quando eu comecei a escrever as músicas e improvisar alguns beats com algumas pessoas, as pessoas diziam, tem talento na música, vou dever lançar uma música. Aí eu vou saber. É lógico que tive de ganhar um tempinho, depois daqueles 18 anos de idade, 19, quase 20, que começar mesmo te, Mas a sério? A sério, de levar a sério. De sentir próprio que ele tinha alguma vergonha, né? Porque às vezes você tem talento muito bom e às vezes você foca noutra coisa, tipo, que você desenvolve aquele que realmente tipo, tem dentro do aquele dom, se não está a falar. E é bom sempre não aposta naquele, bom que está na casa, é bom sempre aposta naquele que você sente com o talento e fazer dar certo. Sei, porque é só assim que dá ser feliz realmente. Já sendo um rapper, ali na casa, pessoal, eu sei mais que alguém bem ali, que é um rapper, nunca teria saído de ser uma capela. Nunca sei, Marlon, se tem algum tema que pode fazer no a capela, assim. Bom, como minha artista, nunca improvisa nada, mas em relação às imagens ali bonitas que não tem ali, pode fazer um pontinho de brincadeira assim. Bom, não é assim. Um telina de Rafal, uma ilha diferente, que me tinha graça de conhecer. A mim deste pequenino tu vi Mayra Andrade, nunca sabes os outros conhecer. Tem um pedaço de ilha onde ele está a falar, Ilha de Santiago. Nunca sabia se os outros lembrar, mas aquela música lá tocamos de maneira que ele está a expressar. Em moda se eu senti Ilha de Santiago na veia, em moda se me atraí, é por isso que hoje me está ali. Uma gratidão, minha mano, porque damos entrevista, porque em relação à música, tudo o que é que te contribui para expandir mais, me está ali para agradecer tudo na humildade e assim não te continuar. Boa, God boa, bless. boa, boa. Tem um tema que sei, ainda esse ano, que é mais um auto, um pouco biografia, ou sobre Bobo, tu fala mais sobre a trajetória um pouco, o firmamento na música, falando dele. Exato, minha rap tem show em profundidade, para uma, tipo, uma tipo fase na minha vida que eu precisava de pessoas que é para motivar-me, né? Então, nunca tinha ninguém para me motivar, me precisava para o desafio na vida. Mas mesmo pessoa tinha humilde, ter só amor na minha coração, me carregar só paz, que um dia com vai, me só a Deus, vou entender. Então, eu comecei a inspirar-me imenso. Escrever letras, te inspirar-me imenso e te inspirar outras pessoas também. E sabe, a mesma situação que mim, é que tem ninguém para motivar, quando esquei, por exemplo, que se sentir enfrentado, vou checar, um, começar a querer mostrar a pessoas que é possível, bom mesmo, levantar bom mesmo de qualquer droga ou fundo de coisa, vou tiver, vou te conseguir, me entender? Se eu acreditar na boa pessoa, vou ter amor próprio, vou te acreditar na Deus, ele te acompanhou. E qualquer cena, vou quiser conquistar, vou focar na ele, apenas na ele, sem ser distraído por outras coisas. Pode ser difícil, mas com o tempo é mais peças para juntar, ué. Mais peças para juntar e vou sentir mesmo que é lá que é mim. Pode acontecer desafio, e acontecer. Até porque desafio nunca te pode esquivar disso. Não digo, vou ter desafio. Depender da maneira que vou te pensar em relação a quando aparecer desafio na boa frente. Vou te levar para aquele lado positivo, vou te perguntar bom mesmo porquê aquele desafio lá tem de acontecer, que às vezes no meio daquele desafio Que depois vou te, vou te dar mais um passo, mais um degrau, vou te ganhar boa evolução. E pá, e moda, se te chegar um tempo de, de gostar de ter desafio. Porque assim, de desafio, nós é quem nós é hoje, né? Yeah. Yeah. Sabe, na dificuldade que está fazendo crescer, dar um passo mais além. Exato, e moda, se não tragas desafio não precisa na vida, e moda não é nada. Yeah. Sem desafio, boca ter história para contar, boca ter superação, motivação para motivar. Yeah. Nem palavras acho que vou ter. Por isso tem aquele lado positivo no, no, no desafio, é na bom, dificuldade. É bom hoje para aquele lado lá. Aquele é aquele base, ele te ensinou a coisa, vou checar. E, e normalmente, é, pode ter parecido clichê, mas se eu mal se fazer rap, ou ter, na música, te fala rap tipo salva-se vida, o rap tá salva vida. Você acredita nisso? Não te acredita sim, mano. Uhum. Não te acredita sim. Uh, principalmente, me amo ouvir teu música, me novo. Uhum. Ainda não ouvi, não ouvi teu músicas de onde é que no momento quando eu por uma situação difícil na vida, yeah. encontrar tema de música é que estava a te falar a mesma cena e te demonstrar de maneira como poder superar aquela cena, entendeu? Então me senti um alívio. Por exemplo, quero estar na que a música tem um poder enorme para motivar e para influenciar, dependendo do que é que vou que vou escutar, entendeu? Boa. E, e, não sei, ma, ma, Marlon, ele, ele é rapper, se considera rapper desde o começo. Mas aquele tema que você trazer hoje, que é Cor de Cacau, é também com um ritmo que depois Marlon fazer um pouco mais cântico, se calhar mais melódico e, e tá, mais característica daquele, característica rap que está fazendo de fora, yeah, assim. Certo. Já agora eu te introduzo aquele tema ali, falando um pouco dele, Cor de Cacau. Bom, de Cor de Cacau é uma um criação que um gajo fazer que se tal de amapiano. Uhum. Como para mim rap é universal, então eu queria trazer um pouquinho de rap na cada estilo. Okay. Ele é uma música, ele, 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 é uma mistura de rap, que ele tem aquele rap assim, sabe no meio, no, no meio, no meio daquele beat. Nice, ele é uma história, um dia como, como te contar que me conheci um, um, um morena no momento que estava na minha volta também, as negras, me conheci um, um morena tudo enquanto. Então no momento que produzi aquela música, moda, assim, estava a lembrar de aquele momento de que maneira que eu consegui ganhar ele, entendeu? Uhum. Yeah. Então conta uma história então. Conta uma história. E ele, ele é que surgiu aquele tema, cor de cacau. E aquele, aquele crioula era exatamente cor de cacau, entendeu, irmão? Yeah. Yeah, agora comecei a ter elogiá-lo naquele, naquele instrumental, naquele, naquele, naquele beat. Foi fixe, aquele tipo dose de rap, maneira que ele fica um cena próprio, diferente, bem. E eu yeah. que tudo que eu ouvi, ele estava a gostar de show dele. E, e qual que é o, mora que é o processo criativo? Mora que é o processo criativo? Mas tu tem um instrumental que te chega na boa e depois, após de que ela você cria o trabalho, ou também um, um tema na cabeça, você começa a ter risca, depois você chega num produtor e cria um beat mais ou menos assim, para poder ter uma ideia de música. E mora que é aquele, aquele processo? Ah, bom. A mim estou conectado a uma, uma, uma música. Uhum. Estou conectado a uma música, então neste tema é impressionante que esta surgir às vezes, moda se, se o universo está conectado a mim, entendeu? Okay. É moda, por exemplo, hoje um gajo pode ir sentado a fazer uma música, está a fazer aquela música dependendo do, do que é que te senti naquele momento, uhum. ou do que é que já vivi naquele momento, ou do que é que eu apreciar, entender? E, yeah, não te gosto de de, de fazer música, como estar de Mimiço, por exemplo, naquele lugar calmo, de, no meio da, da montanha, em floresta, ou perto de um, de um praia de mar, muita minha escuta, ou minha colônia, muito pouco aquele beat, muito inspirar, entender? Minha mente viajar, conectar com a realidade que mim mesmo a viver e a realidade que as pessoas estão a viver, entender? Yeah. Estou a tentar abrir mais visão naqueles parte de conseguir fazer me enxergar melhor também, entender? As peças, jovens de conseguir ter aquela mesma visão que mim, que é o quê? Seguir boa cena, entender? Seguir bom propósito, a partir do momento que vou, vou, ter, vou ter talento para fazer algo, isso quer dizer que eu vou ter, que eu fui, vou fui nascido para contribuir para alguma, alguma cena no, no mundo, entender? Tanto para moça como para futebol, qualquer coisa, não importa. Sentir qual é que é a cena e seguir. É um desafio para botar ele sempre. Uhum. Mas descobrir qual é que é o propósito ali na Terra e ajudar o mundo a ser um mundo cada vez melhor, entendeu? Muita vez viaja que é para ter a criação, a, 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 aprofundar na, na letra, no conteúdo, porque é um jovem que sempre não precisava de alguém que é para que é para ki pa motiva-m, diresiona-m i pa dize-m si N ta sertu ou erradu na alguns skolhas. N gosta es pesoa é moda si N transforma na es pesoa, bu intende? N transforma na es pesoa. N é atoa ki nha nomi artistiku é dos nomi, Rizon Marlon. Kel Marlon é propi nha nomi, kel Rizon é kriason undi é ki N foi un joven, un kriansa ne, e ki sofre txeu, nton N kris muda kel sena la pa torna un joven alegre, rizonhu. La ki surji kel nomi Rizon, rizonhu, futuru rizonhu. Kris ter un futuru rizonhu undi ka ten mas lágrima, ka ten mas nada. É só alegria, superason, forsa i motiva otus jovens ki ti ta inda inisiá. I óras ki bu fala di sufrimentu kantu kriansa ô na pasadu, é algu ki bu ta krê konta-l, si kalhar na múzika ô ta partilha-l, ô é algu ki ta ki fika la tras i bu ka ta krê rikorda del? Não, N ta rekordá, N ta rekordá senpri, bu intendê? Ti, tipo, tive momentus na nha vida ki N ka tava intendê sértus dezafiu. Mas nes momentu li, N ta agradesê pa alguns dezafiu ki N kumsá na vida. N ta konsigi oiá o porquê ki sértus sénas kontesê. Alvês, pur izénplu, alvês ta kontesê un séna nun sértu lokal di undi ki bo ta i ki ta levau pa muda lokalidadi i sai di zona di konfortu. I kandu bo ta faze kel mudansa, é tipu, é moda se universu ki ta faze-bu sai da la ku algun dizafiu i bo i pa pô-bu na lugar sertu. El é un impresionanti, bu intende? É moda ki N dze-bu, N pasa moda ta ta gosta di dizafiu, di enkaral, aseital. É pur isu ki N aseita nha infansia, nhas trauma, difikuldadi ki N sta na vida, N aseita-s tudu. I isu tanbe da-m di kurá, N libertá, pamodi nos tudu é di pobreza, di un manera ô di otu, sô pa no ben di kel realidadi pa no ta krê ben muda-l, bu ta ntende? No ta krê ben muda nos realidadi pamodi nos é txeu limitadu, moda si si kel realidadi ta krê demostra nos ki no ka ten kapasidadi di algun tipu di mudansa, bu ntende? El é txeu dizafiu, ma la ki kel bas, ki sen kel bas la tanbe si algun dia bo bira di sima, bo ta perde di bo. Kel base é bo essência, né? Yeah. Hoje nu sabe me me txeu algen ta faze múzika, ta oi txeu oportunidadi nisso, dja nu oia txeu maltas ki ben do nada, ki hoje sa ta konsigi ten algun rezultadu benéfiku através di múzika, ta konsigi paga ses konta i ta ta da ben di vida. Mal oi feliz so pelu fatu di sta na múzika ta fazel, oi ta ten tanbe kel pontu di ku si trabadju ten un rendimentu através di kel múzika ki el ta faze, ki ta dexa, ki ta bai pa pa rua, pa ten kel retornu di tudu kel ki investimentu ki oji el ta faze pa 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 si pa si ben-estar. Bom, em relação às músicas, como eu vou dizer, em relação à música, nunca tive um pensamento em si em ter algum ganho, algum lucro ou algo do, do, do tipo. Ok. Músika foi un skolha dur i difísil. Ke ka foi só mi ki skolhi en si. Vida leva-m a skolhi músika. Até purke N trabadja 9 anu nun enpreza normal komu pesoa normal, ma txiga un tenpu ke N ta sinti mesmu pres, sufokód i un oia klor di kenha ki é mi é músika. N un skolha difísil. Ki nos vê ke maioria de familiares ou pessoas que tava konxe-m tudo tava ten un ponto crítico onde ke sen trabalho manera ke bo ta vive. Mas só ke música el falaba mais alto, entende? Então N preferi tra nha tempo ta investi tudo na música, até porque Deus fla-m tambe, Deus faze moda sei de onde ke N kre ke pa você, pamodi mi é ke ta sustenta-b. E realmente é assim ke ta acontece na nha vida, quando N decidi Foka so na múzika. N ka ta pensa na mundu ta. Pamodi múzika el ta liberta-m, el salva-m, el faze-m inxerga i tra-m tudu tipu di limitason ki N podia ter na menti. Através di múzika N sinti ki N pode ba undi ki for, konekta ma tudu pesoa, ne? Ke o ke ki N poi na múzika é o ke ki N ta vive mesmu. Ka ten komu finji la. O ke ki N ta vive. Nton el é un sena, el é txeu konektadu. N ka pode faze otu koza ka nau ser múzika. É mos kel-la ki é nha profison. Yeah. E na Cabo Verde hoje é possível odja kel-la como um futuro risonho, sem, tipo, sem dificuldade pa ki ten esse retorno? Bom, é, outra coisa que eu poderia dizer é o seguinte, a partir do momento que vou conseguir descobrir o que é que vou fazer ali na terra, né? De algun forma Deus el ma bo be, el ta ma bo, enton el ta sustentau a partir di momentu ki bo faze kel skolha sert, kel skolha ki el faze pa bo. Nton si kre bo tiver nun broka, si bo ta faze izatamenti kel ki Deus fla ma bo ke pa bo faze, el ta sustentau, ntende? Pode ser na Kabu Verdi, pode ser na país di Europa, kalker broka ki seja, desdi ki bo ta na bo ke mi. Bo ta sigi bo propózitu, Deus ta sustenta-bu. El é un séna sobrenatural. É moda ki bo ta konektadu ku universu. Bo ta konsigi txiga na momentu sertu, na óra sertu i fala ku pesoa sertu. Tudu pésa ta djunta-bu, ntende? El ta faze kestãu di kaminha-bu. Kada bes pesoas ta kridita, mi ta kridita txeu na puder di enerjia. Konexão universo, Deus ou Jesus, seja lá como alguém ta interpretal, né? É só pa demostrar que cenas é real, quando ta quer estar num cena, se crê no num broc, al ta acontecer, al debe te nós, al chegar te nós, no momento certo, ou quando não tiver pronto que é para receber, vai entender? Então sim, qualquer que seja o sonho, seja onde é que bo tiver, é possível. Pamodi se é exatamente kel-la ki Deus destinou a faze, não importa undi é ki bo ta, porque undi é ki bo ta sta ka ta defini ken bo é e ka ta defini bo futuru. Entende? Pode ser di un broku, ma kel broku ki bo ta ka ta defini ken bo é. Entende? Ya. É moda un stória di un dizanimadu undi é ki un lion, ne, mistura ma uns sertus bitxus totalmenti diferenti i inferior a el. Com o tempo el ba el ba el ba el ba bibe bibe no água ne, el tinha aquele reflexo lá que ele era um leão. Mas estava a viver no meio de cenas Diferente. diferentes. A partir do momento que ele enxergar quem que ele é, ele começar a te, te caminhar para ser propósito, entendeu? Eu, eh, eh, não tem sinais na natureza, no universo Às vezes também que é para mostrar nós o que é que nós é e processo de vida, vou entender. E Marlon já descobriu qual que é seu propósito? Mesmo descobri que é que é propósito mesmo. É propósito, ele vai muito mais além do que a imagem, ele vai além do que de fazer parte de um meio onde é que ser visto, entende? Minha propósito, ele tem que ser cumprido até no oculto. Entende? Nha propósito é motivar pamodi N superá sertus coisas na vida. Nton hoje mi N sinti hoje ki mi é um motivador, motivador, inspirá tudo, traze um pouco de esperança pamodi kel cena la é ki salva-m, cena la ki N ta carregá, é kel la ki N ta corre. Por isso N dizeba até na kel parte do oculto, ki por exemplo N pode sta num lugar onde ki ninguém ti ta oiá-m, mi mi encontrá algun pessoa e precisá de algun palavra, algun motivação, N ten kel palavra, argumento ki é pa dal, e ta aconte naturalmente. É moda se um universo ta ta coloca kes palavra chave naquele momento pa fala ma ma aquela pessoa. Entende? Ele é um move quando fazer livre espontânea vontade. Nunca ta espera nada em troca. Entende? Ma o universo ta te recompensando. Ka meste ser exatamente com a pessoa, ta recompensando de uma maneira ou outra. Pensando na tudo sentido. Por exemplo, às vezes, sempre que vamos conectar com pessoas, mesmo energia a mim, já é um um recompensa grande que tu te portas como, como, como digamos, te sentir que já é aberto para mim, que facilidade já é um, um recompensa para mim, entendeu? Para conexão, que facilidade, mas minha povo, minha, minha, minha cultura, para mim já é uma recompensa. Saúde, tudo que está lá assim já, o universo te recompensou, porque vamos ser exatamente naquela parte financeira. Tem outra recompensa que é mais rica, que sem eles nunca poder viver. Yeah. É de veras. Às vezes é preciso ser grato por aquele pouco que não tem. Certo. Assim, né? Como... Aceitar a boa vida. Yeah. Mas você falava na, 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 na propósito e na pessoas que talvez ainda querem descobrir se ou que está mas meio perdido. Que mensagem que você deixava justamente para aquelas pessoas? Porque hoje não vive num contexto onde que depressão já vira moda na camada juvenil. Ou seja, txeu maltas, outros até perde speransa di vida pamodi sta nun fundu di posu ki ka sa ta oia saída i ka sa ta oia soluson. Kuzê ki bu ta falaba ku kes pesoa? Ki mensajen ki bu ta pasaba pa es? Bom, kel mensajen ki N ta pasa pa es, el é sinplis i el é brevi. É sô da un respirada, mante kel kalma, respira i kumesa ta agarra a kes sénas ki bo ten di kontrolu. Kes bo ka ten kontrolu, sinplismenti solta de, solta kontrolu. Pamodi as vezes no ta agrega txeu karga i maioria di kes karga é ne di nos. É moda, é moda, pur izemplu, algen ta fala ma bo, abo, bo da pa kaza kel pensamentu, kel karga di pensa na kel pesoa, purke kel fala ma bo, si bo ka merese. Mas só ken é bo ki ten ki pensa-l, ken é bo ki fala-m. Nton bo ten ki tra kel karga pa bo sigi li. Foka, a partir do momento ki no foka na nos sena, kis ki no ten kontrol, kis no kis ki no pode komanda e ki ta perde nos, vida ta fika mas leve. E kis ki no ka ten kontrol no solta pamodi Deus ta kuida e algun momento kel ki no ki no ki no ka ten kontrol el ta pol sob nos nos kontrol. Ate purke mi ta preferi pa Deus fika na na kontrol, entende? Ki às vezes quando quando ta toma kontrol cenas ta komplika e é midjor quando Deus na kontrol pa no ka preokupa ku nada, no fika leve, no respira, no da kel kalmaria, ou seja, no alkansa paz e kalma na no no nos alma, entende? E a partir do momento ki bo te vive, te agradece, mano, kada koza mas sabe do ki sta vive, pa ke preokupa, pa ke entra num broke, pa ke preokupa ku outras pessoas ka te motivou porque vida ta difisil. Vida é na difisil, nos nos tambe às vezes é komplikadu, bu entende? Pa sertus skolhas erródu ki no ta faze i no ta insisti em kontinua na kel skolha erródu, bu entende? A partir do momentu ki no muda vizon i no faze otus skolhas, senas senas ta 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 muda. Às vezes nos é ki sta ta agarróta senas ki no ka merese stót, ma no sta limitód, no no ta txá ki no merese kel sena i pur isu ki no ki no ta fika la, bu entende? Ma no ten ki prende sei kel é ke ne pa pa nos, ou seja, no ka pode otxa ke no merese is, não, no merese muito mais, no merese muito mais. Ser humano é incrível, ser humano é kel ser mais especial que Deus Deus inventa no mundo. Nem à toa nós é feito a imagem de um Deus, então por que não te vai agarrar sofrimento? Perdoar nós mesmos, nós só te errar, mas quando ficar preso a, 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 aquele erro, não dá nós mesmos chance de ser uma coisa nova, uma coisa de, de, de diferente. Soltar aqueles movimentos, agarrar um novo, viver um cenário diferente, limpa a mente. Dar um banho de mar, o quê? Meter mente floresta, respirar, meditar e seguir a vida para frente. Boa mensagem, Marlon. Yeah. Marlon, e bu, e bu álbum, ele ta traze paz? Ele ta transmite esse calma que você ta fala aí? Bom, o meu álbum, ele ta trazer um pouco de mim, um pouco de, de fé, motivação, inspiração, de coisas que nos vê aqui nesse mundo. Txeu jovens, modo de mim, de precisar dele, entende? Também tem temas que trazer de amor, entende? O nome do meu álbum poder revelar logo nesse momento é My Life, onde é que te falar de, de um pouco de coisas que viver, um pouco de coisas de superar, um pouco de coisas que me senti grato em conseguir enxergar melhor, né? E que hoje me sinto minha vida mais leve, então aquele, aquele reflexo que me trazia naquele, naquele álbum. Tanto para aquele tema de amor, tanto para aquele tema de inspiração, motivação, fé, que cenas lá, entendeu? Tudo de positivo, entendeu? Ele até, até alguns temas lá também trazer em português, mas, mas mais que metade daquele álbum é na minha língua de crioulo. Ok. Yeah. Bom, pessoal, então é My Life. My Life. Hã? My Life. Ah, Ma. My Life, yeah. Ma. Pa My My Life. Life. Mistura de, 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 de aquele sotaque crioulo mas inglês. My Life. E nem nem minha life e nem my life. Nem que é Mau Life, não? E nem que é mau life. É só my life. My life. My O Life. style assim de São Centro, sinais. Ah, ok. My life. Em vez de vou dizer my, vou dizer só calma. Só calma. My life. Tipo, modos, vou te, vou te querer dizer minha vida. Ok. Minha vida. Minha vida. Então, Minha pessoal, vida. No, Minha Vida, projeto musical de Marlon, brevemente, está na toda plataforma. Não se passa para seguir e fica a par daquele que está para bem. E com este meu trabalho que ele lança, se me falar brevemente, eu sei que é cor de cacau. Certo. Assim mesmo. Então, convite para o estúdio ficar ciente. Hoje está ali comigo. Então, agradeço bastante a sua presença, Marlon. Muito, Muito obrigado por esse irmão. momento. Obrigado. Já nos Obrigado ali por tudo bom. com meia hora e de conversa, meia hora e 5 minutos para aí. Fazendo prazer conhecer um pouco e a espiritualidade que tu carrega, e a mensagem que você deixa ali, da esperma, te contribui bastante para pessoas que estão seguindo e que o projeto musical chega e vai para ouvir tudo quem que você precisa ouvir também, conhecer um pouco de história e que te identifica com ele, se calhar traz um pouco de baixo para pôr num estado de energia muito mais positivo. Quem te acredita yeah. naquilo que você quer passa com, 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 com música. Se tem alguma coisa que eu queria acrescentar ali, sim, à vontade. Bom, mas já agora, me também te agradecer por seu muito obrigado por você ser uma pessoa humilde e receber ouvir, né? E te querer estar nas jovens. Yeah. Só maneira que bota é, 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 expressão memórias nota Es nota conectado mo txeu importante mo txika mostra interesse em ouvir em em conhecer história. Nta muito grato, yeah. Muito obrigada mesmo. Pamodi nessa caminhada de música onde é que me leva mi só. Quando uma pessoa para ouvir-me, que sinceridade para mim, há de significar txeu, né? Muito grato e sabe a história das ilhas, sabe de Rafal, esse paraíso. Nice, man. Quem é de São Vicente nunca tive de Rafal? Podemos fazer uma visita ali, Os outros bem, os outros bem. Nós é tudo convidado. Vamos meditar um pouco perto de Rocha, praia perto de Rocha, não relaxar. Yeah. Bless. Estás bem. One love.